come bo dormito penso ma come dormito penso ma tu vivi la tua vita la vive qualcun altro cioè io penso però non lo so ho sicuro che pensi fino a sto procedere bro what the fuck che ambo che minchia fatto sti giorni boh ma che vuol dire boh ma non lo so boh ambo non è che ti sei incontrato con qualcun altro ma tu sei sempre sta cosa ma scusi perché sei così misterioso ma io non so io non mi ricordo che cosa che faccio c'è tanto che mi ricordo ragazzi non ce la racconta giusta non ce la racconta assolutamente giusta